Nii kui kiirus taha tuleb, nii sa saad nagu tegelikult õige kaifi sellest jooksmisest kätte. Et kui seal aastas metsikud hüpet ei toimu, siis sa teed midagi väga valesti. Nii-öelda rahuliku jooksu juures sa oled parandanud ühe hooga 25 sekundit kilomeetri läbimisaega. Ma treenin kuskil sinna 1100 tundi aastas. Et miks sa siis ei tule ühel täispikal Ironmanil välja ja ei näita, kui kõva mees sa oled? Tere head Betsafe'i spordi podcasti vaatajad. Me tuleme taas ühe pikema saatega teie ette ja tänane saatekülaline on mees, keda iseloomustada on tegelikult väga raske. Te kõik teda tunnete, kes natukenegi spordist huvituvad. Ja kui ma ütlen sissejuhatuseks, et sellist meest maailmas või selliseid mehi on võib-olla võimalik ühe käe sõrmedel üles lugeda, et selliseid mehi on olemas, siis ilmselt juba aiemate paljud, kellega tegemist on. Tegemist on mõned arvates hulluga, ja minu arvates inimesega, keda peab lähemalt uurima, ultratriatleet Rait Ratasepp. Tere! Tere! Rait, me kõik teame, absoluutselt ilmselt tänaseks Eestis ei ole inimest, kes spordist huvitub, millega sa tegeled ja enam-vähem ka miks sa tegeled. Me katsume täna sellele ka vastuseid saada, miks sa kõike seda teed, aga hakkame võib-olla vähe kaugemalt peale, et mis mees sa üldse oled. Sellest on vähem räägitud. Sa oled Tartus täna baseerud, sa oled Tartu poiss. Jah, ma olen terve elu elan Tartus ja ei, nagu praegu ei näe plaanigi kuskile seal täna minna. Ehk et Tartus sündinud, Tartus koolis käinud ja kooliharduse said kus? Tartu Karlova gümnaasiumis. Ja pärast seda ülikooli? Ja ülikoolis, Tartu ülikoolis. Lõpetsid mille? Õigusteaduse. Ehk õigusteaduse sa töötasid hiljem ka natukene juristina, täna enam mitte? Ja selles mõttes ma töötasin advokaadibüroos advokaadine ja nüüd enam mitte. Ehk et ta olid täis sportlane? Põhimõtteliselt küll, jah. Kuigi veel palju on selle vahel vaja, selle nimel vaeva näha teha, et saaks ikkagi nagu päris 100% spordile pühenduda. Lapsepõlve spordi tegemiste juures, kas keegi juba nägi ära ka, et mingi selline kiisakas toimub ja sa hakkad tegelema sellega, mis sa täna teed? Tegelikult see on päris võib-olla niisugune tavapäratu minu praeguse tegemiste juures, aga ma tegelikult 15 eluaastat nüüd üldse sporti. Üldse? Nüüd üldse, jah. Ehk et sa käinud üheski trennis? Üheski trennis. Hoovis uti ei mänginud? Noh, selles mõttes, et kui ma kuskil, ma ei tea, sõpradega, ma ei tea, natuke mingil ajal natuke ratas sõitsin, noh, see on niisugune mängimine, see ei ole mitte midagi nagu sellist, aga mitte midagi tõsist ma ei ole kunagi teinud kuskil. Ma ei teanud isegi, kuna mul vanemad ei olnud nagu spordilembelised, siis mind ka ei pandud kuskile nagu. Ja nii palju, kui ma põhimõtteliselt hoovis lastega mängisin. Ehk see oli kuni 15 eluaastani? Jah, et siis ma alles ise nagu läksin konkreetselt nagu midagi tegema. Mida sa tegema läksid? Mäletad sa, miks sa läksid? Ma läksin esimese asjana, ma läksingi boksi tegema. Boksi? Nii? Et kuidagi tundus ahvatleve ja kuna klassivend oli just nagu läinud sinna, siis kutsus kaasa ja siis mulle meeldis see. Täna on sul kõik ambad suus järekult väga kaua, sa boksimas ei käinud? Ei, ma käisin 5 aastat, 2 korda vist oli ninaluu puruks ja siit ei ole võibolla küll täna aru saada, aga ma jätsin selle sinna paika enne kõik sellepärast, et ma sain aru, et pikas perspektiivis ei ole väga tervislik minule. Vähelöökide saamine ja asjadega. Mul hakkas mingil hetkel ka natuke mingi peavalud täiesti lampist tekima ja siis ma sain aru, et selle asjaga tuleb sinna vahe. Nii mõnigi küsib äkki, et äkki nendest vähelöökides tekiski kiiks, hakkas tegema neid asju, mis sa täna teed? Selles mõttes, et ei, ma kindlasti läbi boksi ma jõudsin nagu selle koha pealt spordi juurde, mis ma täna teen, sest et boksis oli mul vaja palju võhma ja ma käisin või hakkasin siis käima jooksmas ja algul see mul jooks muidugi ei meeldinud, aga mida rohkem ma tegin seda ja paremaks sain ja nägin, et võhma tuli, siis tegelikult mingil hetkel võtiski jooksele asja üle. Ehk et sa spetsialiseerusid hiljem nii-öelda jooksu peale ja hakkasid jooksma lihtsalt ka juba lühemaid võistluseid ja maratone, midagi sellist? Ja tegelikult on niimoodi, et ma jooksu võtsin tõsisemalt käsile eesmärgi, et kuna ma läksin sõjaväkke ja ma arvasin, et seal on nagu see pead olema füüsilises teas vormis, et seal hakkama saada, siis ma valmistasin nagu umbes nii-öelda jooksu mõttes ka sõjaväeks, aga tegelikult sõjaväes mul midagi sellist, ma olin isegi üliheas vormis nagu võrreldes nagu teistega, kui ma sõjaväeks läksin jooksu osas. Sa oled 36 aastani, et sina Nõukogude armeesse ei jõudnud, sa käisid ikkagi Eesti armees. Jah, ma käisin ikka Eesti sõjaväes. Ja said sa lõpuks endale siis ka mingi ofitseri paberit ka? Ei, ma olen ikka reaamees. Korduslõpustel oled käinud?
kusjuures ei ole kutsutud, et sul pole aega minna ka. Ei, mitte asja, et ei ole aega minna, aga et seal oli vist teinud see probleem ka, et miks meid ei ole kutsutud, et meie rühm oli hästi väike rühm, oli tankitõrje rühm ja see kaotati üldse hiljem äragi, et ma arvan lihtsalt, et kuna ma tean, et minu rühmas teised ka ei ole nagu käinud, siis juus ongi see põhjus. 15. eluaastani sporti ei teinud, siis 5 aastat käisid boksimas, siis hakkasid jooksmas käima. Ei, jooksmas hakka käima kohe. No just, okei. Okay. Aga jäid jooksu juurde ja mis hetkes sealt tuli siis triatlon? Ujuda sa, kus sa ujuma üldse õppisid? Ja ujuma õppisin ise ja valesti ja tänu sellele ma ka täna väga palju lõivu maksan selle eest, et ma olin niimoodi, oskasin ujuda ainult niimoodi, et krooli pea vee peale ja see ei ole ju tegelikult ujumine. Jah, ujumine, selles mõttes ei ole kiire ujumine. Ja ma esimese triatloni proovisingi kohe pärast sõjaväge, siis kui ma olin vist 20 just saanud. Ja see oli ikka kehv kogemus. No see ei olnud täispikki. See oli mingi väike, äkki oli Melliste triatloni esimene, siis ma proovisin veel Iiumaal veel väikest distantsi, aga seal oli kohe, et veest olin täiesti viimasena välja ja ratast ma ei olnud enne üldse sõitnud ja siis mulle laenati seal mingisugune enam-vähem niisugune ratas, millega saab sõita, aga siis oligi, et ega ma tegelikult ei jõudnud midagi ja siis kui ma jooksma jõudsin, siis oli võistus läbi juba. Ei, no siis oli võistus läbi ja siis ega mul sellest midagi jooksmist välja tundi, et kui sa ei ole seal treenid, siis see oli nagu väga naljakas tunne oli juba. Ja siis ma proovisin ühe korda veel Iiumal ka aga seal oli kohe meresujumine ja kui sa ei ole üldse ujunud ja siis sa pead meresujuma, siis see oli mul rohkem ellujäämine ja siis ma mõtlesin, et las see jääb sinna paiki. Need distantsid olid ikkagi väga väiksed? Jah, ikka 750, 20 ja 5 ja midagi, nii väiksed kui saab. Ja põhimõtteliselt sul niimoodi ujumisõppimist lapsepõlves kooli kehalise kasvatuse tundidega, sellega sa tegelikult ujumist ära ei õppinud, sa ei osanud ujuda kuni 15. eluaastal. Meil ei olnudki sellist asja nagu ujumisõpetus kuskilt. Koolis, et oleks olnud, oleks ikka päris palju lihtsam olnud ja kuna mu vanemad ka kuidagi nagu nii-öelda veeg kokku ei puutu ja ei huvitu sellest, siis nad ei olnud huvitatud, ka kuskile nagu see on ülioluline nagu selles mõttes triatloni ujumise oskuse tähenduses, et sa väiksena käisid vees nagu. No ma arvan, et üldse oluline, et juba lapsest staatik nii-öelda ujumisõppe saada, et ujuma õppida. Ja üks asja ujuma õppimine ja teine asja on lihtsalt see, kui sa oled väiksin ujuma õppinud, siis tunnetad seda vette hoopis teistmoodi ja kõige kehvem variant on minu puhul, mis oligi, et ma õppisin ise ujuma, õppisin valesti ujuma ja nüüd ma pean aastaid, olen juba nii palju vaeva näinud selle nimel, aga ikka see tuleb nii raske, et kõike seda saada nagu välja, mis ma olen valesti õppinud. Nii, tegid oma esimesed hästi lühikesed triatlonid ära, kogemata sattusid nendele võistlustele ja pärast seda Jätsid 9 aastaks. 9 aastaks. 9 aastat sa ei teinud triatlonit. Ja tegid siis ma ainult jooksin. Ainult jooksid. Ja noh, väga päris suurte mahtudega ikkagi, et siis ma treenisin. Mulle meeldis jooksmine ja tavast tegin kaks alates 2005. Tegin paar maratoni aastas ja nendeks ma siis treeni tegin. Mis su maratoni, nii puhtalt maratoni parim aeg hetkel on, mis sa oled nii-öelda jooksnud? Sa pole ilmselt pikalt jooksnud nii sama. Ja ma ei ole jooksnud praegu vist 3 aastat nüüd aja peale nagu puhtalt maratoni, aga 2.35 on... 2.35 oled sa jooksnud ennem seda, kui sa hakkasid ultrasportlaseks põhimõtteliselt? Selle ajal ikkagi. Selle ajal? Jah, ikka 2016 või 17, ma ei mäleta, kuna ma selle viimase jooksin niimoodi. Aga noh, täna ma treeningute pealt näen, et see aeg on... Sinna jõuame. ...hoopis teine, jah. 2.35 oled jooksnud, aga mis hetkel sa aru said, et see jooksmine ongi sinu ala, et jooksmine sobib? Väga palju on inimesi kaasa arvatud siin rääkija, kelle jaoks jooksmine on üks ajuvabamid asju üldse, sest see tuli üldse välja. Kuidas sulle see asi meeldib? Ega ta tuli mulle samamoodi, kui ma hakkan päris algus peale, siis ta ei olnud meeldiv. Kui sul ei ole kiirust, tehnikad mul ei olnud ammugi olla, et siis ta tulebki raskelt, aga kui sa mingil hetkel nagu oled mingit vaeva ära näinud, siis kui see nii kui kiirus taha tuleb, nii sa saad nagu tegelikult õige kaifi sellest jooksmisest kätte. Ma ise olen nagu, eks igal inimese puhul on erinev, aga mina arvan, et see kiirus võiks olla niukene, mis annab päris hea kaifi, on see maratoni 3 tunni tempo. 3 tunni tempo? Kiirus, no sinna ikkagi ju... No. 80% maratoni joostatest ei jõuagi sinna. Jah, aga see ei ole nagu, see on tõesti, ma arvan, igal ühele kätte saada, kui õigesti trenni teha ja siis sealt tuleb nagu õige nauding, et tegelikult lihtsalt millegi läbimine ja teha seda kiiresti, on kaks täiesti erinevat, et kui sa midagi läbid esimest korda, siis kui sa teed ükskord seda ja ei ole varem teinud, siis saad hea kaifi sellest,
aga kui sul järgmine kord nagu midagi ei muuda ja kiiremaks ei taha minna, lähed uuesti läbi, siis sa, no, see on väga raske saada samasugust emotsiooni, sest et sa tegelikult teed asja, mis sa oled juba teinud. Aga kiirus annab naudingu ja selles mõttes ja sealt mida edasi, nagu mida veel kiiremaks, seda nauditavamas kõik läheb. Sa oled öelnud välja, et sul pole väga treeneri olnud, et ujumise juures nüüd on Jüri Kään, kes sind aitab, aga tegelikult jooksmises, mis on ikkagi ka väga ikkagi treeningutes kinni, õiges treeningus kinni, rattasõit samamoodi, et sa ei ole võtnud omale treeneri, et sa oled selline ise tegija. No mul on niimoodi, et jooksus ma olen tõesti kõik need etapid läbi teinud, ma olen nii palju, noh, põhimõtteliselt noh, ma näen täna väga palju, mis tehakse harraste poolt varesti jooksus valmistus ja ma olen ise kõik selle läbi teinud. Mis tehakse valesti? Noh, see sama lihtne asi, et lihtsalt jooksmine ei tee sind kiireks jooksmisest, ei tee sind heaks jooksijaks, et ta teeb lihtsalt sind selle tempoga kuidagi nagu, noh, teed selle asja ära, aga noh, kõik vigastused, kõik asjad tulenevadki sellest, kui see nagu teed selle kõik väga üksluiselt, ma ikka tammusin maratoni või jooksu seisukalt ikka ju, ma arvan, peab 10 aastat paigal on ja ma alles tegelikult hiljaaegu nagu enda jaoks sain pihta ka selle, et noh, mida tuleb teha, et saada kiiremaks ja siis ma mõtlen, et kui mul oleks need teadmised on võib-olla 10 aastat tagasi, et jumal teab, kus ma siis jooksuga oleks. No räägi natukene, mida siis teha, et saada kiiremaks, et mahud on mahud, eks? Ja selles mõttes täiesti ebaoluline, et ikka ja alati räägitakse, kui ma kuulen kuskil, keegi räägib mingi oma trenni tegemist, räägitakse mahus, see on täiesti ebaoluline. Lihtsalt küsimus on selles, kui palju sa saad arendavaid trenne teha ja kui kiiresti sa neist ära taastud ja mida rohkem sa arendavad trenne saad teha. Arendav trenn on siis mida? Arendav trenn on niimoodi, et mina teen näiteks, noh, sa põhimõtteliselt pead igat sooni treenima. Kõige vähem pead treenima muidugi seda maksooni, aga sa pead treenima seda. Siis järgmine koht, kus noh, nii-öelda vähesuse poolelt lähenedes, siis peaks olema see nii-öelda läbe treeningud, siis läbe alused treeningud ja siis tulevad aeroobsed, mida kõige rohkem on. Need on siis nii alumine läbi, kus on lihtsalt taastav jooks ja siis nagu ülemine, kus sa nagu üritad seda läbe, aeroobsed läbe. No ütleme, kui täitsa tavaline inimene, kui ostab oma pulsi kella ja selle juttu praegu kuulab ja hakkame neid pulsse vaatama, et siis mis asjad on, mida ta tegema peab, nagu ükskui pulsse vaatama? On see pulsi kella ei pea vaatama? Mina osades õppisin kõik oma nii-öelda kiiruse ja selle jooksmise teadmise omandes me ikkagi puhtalt enestund järgi, et see pulsi järgi treenimine on väga, väga nii-öelda kahtlane asi. Mina soovitaks sellise juhul treenida kiirust järgi. Ehk siis erinevaid noh, põhimõtteliselt kiirusi, millega sa tuled toime. Ja noh, tuleb niisugust lihtsalt tõde nagu tähele panna, mille vastu nagu eksiteks alati jooksmis on see, et kui sa ei ole trennis seda kiirust treeninud, siis ei maksa loota, et sa nagu jooksed võistlused kiiremini, kui sa trennis treenisid, et lihtsalt ongi. Et kõige lihtsam on jah seda kiirust treenida, aga see nõuab nagu, see on väga raske nagu kokku võtta paari sõnaga, et see tunnetamine, kus on see soon, mida sa, noh, kiirus soon, mida sa pead treenima, et sa, kui sa nüüd valid, siis on oht hea, et sa treenid valed sooni kogu aeg. Aga pulsi järgi treenida, see on lihtsalt see probleem, et seda pulsi mõjutavad nii paljud näitajad. Ilm, väsimusaste ja kõik muud jutud. Kõige parem näide on see, et kui inimene läheb nagu jooksu starti või kuskile võistusele, siis tõenäoliselt tal ärevast, et on pulss mingi 20-30% kõrgem. No, see ei tähenda, et ta on nagu 20-30% kohe või selle võrra kohe kehvem, et peaks nagu sellise juhul tulebki see pulss ära unustada. Et sa pead teadma, mis tunne on sellise pingutuse juures jätma meelde selle. Nagu. Ometi sina seda jälgid oma tegemistest päris palju. Ma loen sul blogidest, et sa ikkagi see pulsi jälgimise jutt on sul ikkagi nii-öelda... Tegelikult ma jälgin, ma lihtsalt... Paned kirja, et oleks... Ma toon inimestele neid näiteid oma blogis just seetõttu, et siis nad saavad mis rohkem aru, sest nemad jälgivad neid. Just. Mina pulsi järgi treeni, ma lihtsalt toon näiteid, et kus ma täna asun oma sellega, aga ma tegelikult mu pulsi järgi treeni ei tee. Ehk et need treeningud ei saa olla, kui proovime ikkagi võtta jooksutreeningud natukene, nagu kuidagi kokku, et need treeningud ei saa olla lihtsalt, et ma lähen sörgin läbi 10 kilomeetrit, vaid selle 10 kilomeetri sees võiks olla teatud osa raskeid lõike, ma ei tea, kilomeeter, pool kilomeetrit, võib-olla algus natukene vähem, aga et see kusid lõigujookse võiks sinna sisse olla ja siis... Siin on niimoodi, et kui ma proovin nüüd võtta neid kokku seda, no ma toon oma näite niimoodi. Nii. Kui ma sügisel alustan see jooksu ettevalmistust,
siis mul tuleb treening tavaliselt 2+1 või 3+1 põhimõttel, ehk siis 2 või 3 nädalat kasvava koormusega ja siis 1 nädal kergemalt. Ja alustan alati VO2 maksi treeninguga, ehk siis mul on nädalas 2 kuni 3, on just sõltub sellest, kuidas mu keha ära taastub, VO2 maks treeni. See näeb välja selliselt, et ma jooksen eelnevalt korralikult soojaks, siis teen 5 korda 3 minutit kalde peal suure kiirusega VO2 maks lõike. Ja nüüd sellest treenist välja tulekuks ma pean tegema 3 kuni 4 madalamas soonis treeni. Ehk siis enne kõike aeroobses, aga seal ongi aeroobse üleval osas, siis keskosas ja päris taastavas osas. Enne kui ma saan võtta uue treeni. Ja nende aeroobsete treeningute mõte on lihtsalt tulla sellest raskest treeningust välja. Aga kuidas sa aru saad, et sa oled sellest välja tulnud, et su keha on taastunud? See ongi see tunde järgi, aga kõige paremini, kui sa veel seda ei tunne, siis aitab nagu innata seda taastumist lõikude vaheline pulss. Ehk siis, kui sa nüüd VO2 maksi treenid ja seal ütleme, et 3. minuti lõpuks saavutad pulsi midagi 175 on ja siis vaatad, kui kiiresti 3 minutiga ära taastub ja kui ta kukub kiiresti, siis on hea märk, siis näitab, et see taastub. Aga kui ütleme, et minu jaoks oleks kohe see ohu märk, näiteks kui jooksin seal 175 pulsini ja 3 minutiga ta kukub näiteks ainult 150. Et ta peaks kukkuma sinu puhul 120, 125. Ikka täiesti sinna alla tagasi. 3 minutiga. Jah, 3 minutiga. Ja siis, kui sa just nagu alustad, siis saadki reguleerida seda intensiivsust selle järgi, et sa teed pikemalt pausid. Ja niimoodi, põhimõtteliselt see on esimene tsükkel. Teine tsükkel, kui see läbi saab põhimõtteliselt 6 aega möödas, siis ma keskendun selle lävetreenimiseks, mis tähendab, et ma tulen sellest VO2 maksist alla. Ja nüüd see on see kohas ma nagu jookseksin kiired jookse. Aga seal läheb kohe need intervallid lähevad 3 korda 8 minutit. Nii. Ja paus on 4 minutit. Ja niimoodi 2 kuni, mina teen 3, aga see on niuke päris siin nagu 3 korda nädalas teha. Ja kui sa teed niimoodi 3 nädalat, siis tuleb jälle üks taastuv nädal ja siis tegelikult see on, kui sa 3 nädala pead teed 9 niukse treeni, siis see ikka arendab päris korralikult. Küsimus on see, et sa pead tõesti tunnetama seda piiret üle ei pane. Kui kaua sul oleks aega, et oma keha nii kõvasti või hästi tundma õppida, nagu sa täna tunned? Toome lihtsalt ühe näite ja ütle, kui ma numbrites eksin. Kui ma küsisin kunagi Raidu käest alles hiljuti, et kas sa veel arened ka, ja siis sa ütlesid, et sa väga hästi arenedki praegu, just jooksuosas ka veel. Et meenutame seda neid numbrid. 4.17 oli sul selle nii-öelda rahulik jooks sinu jaoks, 4.17 kilomeeter. Täna sa ütlesid, et sa jooksed rahulik jooks, kus puls üle 120 ei lähe, on 3.52 kilomeeter. 3.54. See on toimunud tegelikult põhimõtteliselt nüüd hästi lühiks ajaga. See on talvega toimunud ja need pulsid olid mul just enne hooaja algust, kui ma alustasin esimese suurtejatne võistusega, siis need sellised pulsid mul olid kuskil juunikuuks. See on 25 sekundit kilomeetri peale, see on ikkagi ju raju allatulek. No jah, ja seda enam ma nagu julgeks nagu öelda, et harrastajad ja teised jooksuhuvilised, kes nagu tahavad nagu teada, kus nad teevad midagi valesti või mitte, siis kui sa oled aeglasem jooksu, ütleme näiteks, et kui sa jooksid 4 tundi maratone, kui seal aastas metsiku tüüpet ei toimu, siis sa teed midagi väga valesti. Kõigil peaks toimuma midagi valesti? No seal peaks ikka väga, kui sa asju teed õigesti, siis see hüpe peaks olema meeletu. 3 tunni juurest läheb see hüpe väiksemaks, sest kiirust kasvavad on, aga ikkagi ka 3 tunni jooksul, kui näiteks maratonilik treeningutele ainult keskendada, siis kui sul ennem olid 3 tunni jooks ja siis aasta, kui sa teed aasta ajaga ilusti valmust ette, siis aasta pärast on võimalik tõesti joosta 2.40. Sealt läheb jälle see vahe väiksemaks, aga sealt sa saad kiinnata nagu seda, et väga lihtne, muidugi alati võib öelda, et võistusi mõjutavad igast tuul ja kõik see, aga kui sa võtad oma eelmise aasta võistused, keskmised kiirused ja pulsid sinna juurde ja paned need võrdus selle aastaga, kui seal ei ole selgelt hüpet, siis sa oled midagi valesti teinud ja sellest ei maksa heitutada, tuleb lihtsalt kohendada oma plaani. Mina tegin aastat niimoodi valesti ja igakord midagi muutsin, aga tihti peale ei toimi, aga see on see niisugune, et kui sa arengut ei näe, siis aasta on liiga pikk periood ja siis see tähendab seda, et sa teed midagi valesti.
Kui palju sellise jooksutehnika peale, sellest räägitakse palju, et tehnika peab olema hea, et sa ei tekiks vigastusi ja nii edasi. Et kui palju sa selle peale rõhku paned? Tehnikaga niimoodi, et kui keegi oleks mind näinud jooksmas, siis kui ma jooksmisega alustasin, siis oleks tundnud naljakas, et ma ikka olin, ma kaalusin 82-83 kilo ja ma jooksin ikka nagu... Täna kaalud 72? Jah, 70, noh täna ma hommikul olin 74, aga noh, suurusjärgus 73 on mul niisugune ideaalkaal. Ja siis ma jooksin ikka nagu pätajärg päriselt ka, et see oli nagu koomiline vaadata. Aga ma ei ole vitte ühtegi spetsiaalset tehnika harjutust teinud. See tuleb kõik nende kiirete trennidega. Mida kiiremini sa ennast sunnid nagu jooksma, ehk siis ebamugavustsoonis seda mingil hetkel keha hakkab otsima viisi, kuidas teha endale see lihtsamaks. Ja siis lihtsalt kiirete jooksudega on mul see paika läinud ja täna on ikka nagu öö ja päev see teinud. Sa ei ole lapsepõlvest teinud mitte mingit sporti, sa ei ole trennis käinud, sa alustasid boksiga 15-aastaselt, suhtsid nullist. Täna sa oled 36, sa teed, mida sa teed ja ma tean, et sa pole mitte kunagi jätnud ühtegi trenni või võistlust ära sellepärast, et sa oled vigastatud olnud. Sa polegi vigastatud olnud. Kuidas see võimalik on? Seda ma nagu üldse pean siiamaani oma tegemistega suuremaks saavutuseks, et tõesti, et mul ei ole... Siin ei ole valesti aru saada, et ma ikkagi treeni pidevalt ülekoormus, noh, niisugune piiri peal. Mul on olnud niisuguse kohti muidugi, kus lihas on kange ja niisugune, et see vajab töötamist, aga selliselt, et ma pean oma pausidega treeningutest sellist asja ei ole olnud. On sul keegi, kes sulle kuidagi nõuanud kõrvalt, et midagi ju ikka siin tehakse. No see ülekoormuse tegemine on nii-öelda kõige tavalisem, et või noh, väsimusest annab kuskilt midagi järgi. Sinu koormuste juures ei anna mitte midagi järgi. Mis moodi ma seletan? Ma olen tänaseks, ma arvan, see lihtsalt asi ongi selles, ma tunnetan ära selle, kui midagi on viltu, üsna varakult. Ja ma oskan selle kohe nagu selle tähelepanu pöörata. Ja teine asi, mis on, et mis tegelikult, noh, kui ma ise ka tegin nagu alguses seda jooksu, omal käel, et seal mingeid muid tegevusi kõrval ei olnud, siis ma nägin ise ka, et kui meil on kõik hästi, siis me kipume need protseduurid, mis aitavad vigastuse vältida ära jätma. Venitused, massaasid, mis tahes muud taastumisviisid on ja meil kõik siin on. Ja massaasirullid, et ma alati pöörame neile siis tähelepanu, kui midagi on viga, aga see siis on ilja juba. Et ma teen need kõike protseduuri ka siis, kui mul on kõik hästi ja kogu aeg niimoodi ma sellele tähelepanu pööran. See on kindlasti üks oluline osa. See on tähtis. See peab käima asja juures. See sama jooksu kiiruse tõus sinu puhul, nagu ütlesime, siis nii-öelda rahuliku jooksu juures sa oled parandanud ühe hooga 25 sekundit kilometri läbimisaega. Minu jooks on ikka täitsa ulme, kuidas veel sinu tegemist juures see võimalik on. Kui palju su treening mahud, inimesi huvitavad ikkagi numbrid, kui palju sulle treeningmahud on tõusnud võrreldes, ma ei tea, 3 aasta taguse ajaga, kas nad tõusevad veel või kuskil on ikkagi piir ka sinu jaoks, 24 tundi on ööpäevas meil kõigi jaoks? No keskselt läbi tegelikult mul on treeningmahud püsinud siiamaani muutumatuna viimased 3 aastat kindlasti. Mul treening kuskil sinna 1100 tundi aastas, see aasta mul lihtsalt tuleb 1400, aga see tuleb puhtalt selle 40-kordse selle asjaga. Tegelikult ma muus mõttes... Neli sotti läheb... Eeldatav aeg võiks jääda seal 480, samal ajal selle 40 päeva jooksul muidu ma oleks ka teinud trenni ja nüüd ennast mingi seal 120 tundi, nii et tulebki kuski 300 ja natuke peale juurde sealt. Aga muus mõttes, ega ma iga aasta lõikes ettevalmistuses, ega ma seal rohkem ei saa midagi teha, ma juba teen nii kui nii. Ja seal ei olegi mõtet rohkem veel minna. Ma ajan taga ainult kvaliteeti ja sellest mulle nagu piisab. Nii siis 1100 tundi jämedalt aastas treenid, no ütleme ikka numbrid ka ära. Palju selle 1100 tundi sisse jääb ujumist, palju jääb rattasõitu? Üldjuhul ujumist on kuskil seal 8-900 vahel. Ratast on olnud 12-13 tuhat ja jooksu siis kuskil 5 tuhat. Ja kui nüüd selle aasta numbritesse minna, siis mis on suuremad veidikene, siis ujumda kuumas sama 800 ratast tuleb kuskil 16-17 tuhat.
et seda tuleb rohkem ja jooksu on nagu oluliselt rohkem, kuna ma olen lõhku ka pannud jooksul veel rohkem, et mul on juba täna on juba 5300 täis ja noh, seal tuleb veel mingi pea 2000 kilometri jagu juurde, nii et üle 7000 tuleb see aasta jooksul. Eesti kõige kangemad sportlaste kriitikud, Delfi kommentaatorid küsiksid kohe, et miks sa siis ei tule ühel täispikal Ironmanil välja ja ei näita, kui kõva mees sa oled et, ja seda asja kinni ei pane. Oled sa lugenud oma koht, enda kohta kommentaare Delfist? Ei ole, aga selles mõttes, et ega selge on see, et ega ma ei olegi kunagi väitnud, et ma ühel nii-öel täispikal triatlonil suudaks seal päris tiib konkurentsis olla juba lihtsalt selle tõttu, et mul ei ole sellist ujumist, mis neil inimestel on seal ja see No, see ei olegi minu ala, et mulle sobib ultrateatlon ja mulle meeldib see ja no, ma keskendun sellele, mis mul tuleb hästi välja. Et, tean, ma paljud on minu kas küsinud, et tahavad teada, et mis... No, kuna ma tegelikult ju 2014 viimati proovisin ühte nagu Ironman distantsi, siis tahavad teada umbes, et kus kohas ma täna oma no, aegadega oleks. Ennast ka natuke äkki huvitab või? Selles mõttes, et ma tahaks seda teha sellise juhul niimoodi, et ma saangi teha nagu väga korraliku ettevalmistuse nii nagu ma teeks siis, kui ma läheks ühte täispikke tegema, et siis annas kõige adekvaatsem pildi. Ehk põhimõtteliselt täispikk on sinuks ikkagi nii kui sprint? Ega ta tuleks mulle ka raskelt, kui ma läheks seda tegema, sest ma proovin seda teha nii kiiresti, kui ma saan. Aga noh, ma ei oska teha, et võib-olla õnnestub järgmine aasta, aga ma millalgi kindlasti proovin, et ega pigem aastatega läheb see No, tõenäoliselt ma teen kiiremini suuremaks kui no, väiksemaks, et ma igal juhul võib-olla kunagi proovin, aga ma ise arvan küll, et täna peaks ikkagi alla 9 tunni olema tehtav, et eks siis näeb, kas mul õnnestab see kunagi järgi proovida. Alla 9 tunni. Maratonis oled öelnud, et kui sa läheksid maratoni jooksma, et sa täna ilmselt jookseksid maratoni 2.25. No, võiks olla nii? Jah, sest mina alati nagu hindan oma võimekust trennide pinnalt ja siia ma väga palju läksin, kui ma näiteks võtan ka viimase võistluse, nii ma teadsin täpselt, kuhu ma umbes oma tulemusega platseerun ja sinna ma tulin ja minu nagu praegused jooksutreeningud näitavad ja seda, et ma suudaksin maratonis noh, 2.30 kindlasti alistada, aga noh, ennast kuvitab, et kus see nagu võiks olla nagu täpselt, et kindlasti sellise vormi pealt, mis mul oli nüüd suve akul, et ma oleksin no, maratoni jooksus läinud püüdma ikka seda 2.25 kuskil sinna kanti. Aga võib-olla õnnestub järgmine kevad võtta see plaani, sest et tegelikult mu kõige parem jooksuvõimekus ongi kevadel, sest et siis mul lõpeb see jooksu nii-öelda arendav osa ära, et ma enam hooaja keskel sellist asja ei tee, nii et selge on see, et hooaja lõpuks see tase natuke langeb, aga kevadel olen ma kõige paremas formis ja siis kui nüüd järgmine aasta sobitub, siis ma võiks prooviks. Jääme seda ootama, see on väga huvitav. Me oleme jooksust palju rääkinud, räägime ujumisest ja rattasõidust ka. Kui sa ütled, et sa ujud 800 kilometrit, siis milline see ujumistreening välja näeb, et ka seal sa ajad ju taga nüüd ikkagi tänaseks kvaliteeti ja sa tahad saada kiiremaks. Ujumises ütleme niimoodi, et tegelikult siin on minu teadmised on ikka ujumise treenimisosas ikka väga tagasihoidlikud ja tänu sellele ma Jüriga koostööd teengi, et ütleme niimoodi, et kõige lihtsamalt, et kuuleja või vaataja saaks aru, et mis tähendab, et ujumises on nagu see kõige olulisem see, et lihtsalt ujumas käi ja ei ole küll mõtet nagu. No ütleme, et kui sa veel jooksmas käid ja noh, käid palju jooksmas, siis teatud tasemeni sul ikkagi see maratoni ajakene paraneb ja saad kiiremaks või noh, paremaks, sest et sa kestad kauem, aga no, ujumis on küll niimoodi, et see tuleb nii kiiresti. Ma olen seda proovinud omal ajal järgi, et kui sa käid lihtsalt ujumas, distantsi ujumas ja kõik su treeningud näevad välja sellisest, et lähed vette ja ujud krooli ainult ja siis see areng peatub nii kiiresti ja siis enam sealt edasi saa. Et kogu see nii-öelda areng toimub selle pealt, et sa teedki neid resiimujumisi, mis tähendab, et sul on teatud ajavahemid, millega sa pead ära jõudma, sul on ebamugav seda ujuda, sa peab ka olema ebamugav ja siis mingist hetkest kehal enam ei ole ebamugav ja siis tõstetakse jälle neid resiime nagu kokku poole, et oleks selle ebamugav. Et kogu aeg ujumises käib väga palju tööd
seal ebamugavas tsoonis. Vastikus tsoonis. Ehk et, no, võtame ühe sellise tunnise ujumise treeningu, mida üks tava inimene, kes triatloniks teeb, võiks teha, siis nii-öelda lihtsalt ujumist selle sees peaks olema, siis no, ei peagi olema. Sa pead... No ikka jah, selles mõttes ma niimoodi ei julgeks soovitada. Ja ütleme niimoodi, et need, kelle eesmärgiks on no, 3-8 kilometrit nagu hästi ujuda ja nagu no, konkurentsi tasemel, siis tunnis ujumisega ei ole midagi teha sinna. Ei ole midagi teha. Ja, no selles mõttes jah, et ikka no, ujutakse ikka... Ikka 6 kilometri kanti, kui sa tahad olla 3-8 kilometrit nagu hea, kiire ja et see jälge sul hea seetaks. Vaid ära võtta nüüd tavainimeselt nii-öelda sporditegimise lusti ära, et tegelikult saab ka palju lihtsamalt nagu asja nautida, aga et no, 6 kilometri kanti ujuma, ma kujutan ette ikkagi need, kes lihtsalt harrastussportlased on, nad ei pea seda tegema. Ei, muidugi, siin vahe ongi selles, et mida sa taga ajad, et kui sa taiteks noh, kui arvastas sportlaja sellel eesmärk on ju mingi 9 tunni piiralistada, no, siis ta peaks sellele mõtlema. On ju. Mitte küsimus on selles, et kas see 3-8 kilometri ära ujud, vaid küsimus on selles, et kui hea enesetundega sealt välja tuled. Et see peab olema sulle nagu nohu, et sa lähed kohe ratta peale ja sa saad koheselt hakata täisvõimsusel tööd tegema. Et selles mõttes noh, vähemalt nii palju kui mina oma kogemuse pealt ja kõrvalt vaadates on tead, siis ega niimoodi profitatleedid ujuvad väga palju selleks, et kas 1,5 kilometrit hästi ujuvad. Kui palju su ujumise niimoodi, asja paremaks läinud on, kui sa alustasid ikkagi triatlonit nii, et sa ujusid pea vee peal, siis peaks see niimoodi kolossaalne vahe ikka? Ja ei, see on. Ma kuskil võtsin isegi kokku endale need numbrid, et 2000 kas 10, kui ma esimest korda nagu, või noh, uuesti triatlonit proovisin, siis ma ujusin ühte kilometrit järves äkki 22-23 minuutit. Äkki see oli see oma Otepää, kui sul 1 kilometrit olen võistles. Noh, nüüd ma ujun basseinis rahulikult 18 minuutiga kilometri ära. Et noh, see on nii rahulik, kui ma kas kiiremini ujuma, siis kuskil ta sinna 16 poole kanti jääks. Et, noh, see on päris suur hüpe kindlasti. Ja ometi sa ujumises oled tegelikult täitsa nii-öelda alve. Noh, ei, no selles mõttes, et ütleme nii-öelda lühikest distantsid on mul nagu, noh, ma arvan, et mul enam väga paljud harrastajad peavad ka kiiremad olla. Pikal distantsil, noh, seal ultrateat peatunud raames mul tegelikult ikkagi tulen ikka üsna eesotsas veest välja. Aga noh, selge, et seal on nii palju arenguruumi. Tuleme nende nii-öelda suurte asjade juurde nüüd. Me oleme rääkinud ujumisest ja jooksust ka rattast, ka paari sõnaga rattast. Sa oled ka ju tegelikult astunud keskmise kilometri läbimise juures ikkagi suure sammu edasi. Et nüüd sa ikkagi sõidad juba selline 37-38 keskmist võistlust, mis viimane oli 36 kopikatega. Jaa, aga selle vahe ongi selles, et see oli kestis 10 tundi, just 36. Et noh, seal annab veel varustusega annab seda veel kindlasti keskmist kiirusel võib-olla pügala võrra tõsta ka, et ma ei ole varem selle lihtsalt tähelepanu pidanud pöörama, aga lihtsalt kiirus läheb juba selliseks, et nüüd tuleb sellele pöörata ja kuna need uued maailmarekordid on ka nii pöörased kiired, siis ma pean igalt poolt otsima. Ma tõsiselt arvan, et või usun ka seda, et kahekordse raames on võimalik 360 kilometrit sõita 40 tunnise keskmise kiirusega. Ka sina oled selleks? Jaa, kui seda muidugi minu mu kõik on ju, vaata kui väike taust mul rattasõidus on, et mul on siin nii palju nagu paranemisruumi ja ma näen ju seda noh, iga aastaga, kuidas see hüpe toimub ja see hüpe ei, sellel hüppel annab väga palju just juurde need samad Fuerteventura ettevõtmised on, et kui sa seal 20 või siis nüüd 40 päeva ikka rassid iga päev 180 kilometrit mägisel profiilil. Need tõusumeetrit on selle 180 kilometri peale kui palju? No see kord, kui ma praegu rada kokku panin, see peab nõksa vähem kui eelmast, aga ta jääb sinna 1700 kanti. 1700 tõusumeetrit päevas, jah? Mm-hmm. Ja see tõusumeetrit on see, mis on sinu puhul see leib, et see teeb... Ja teine asi, Fuerteventura tingimuses see metsik tuul on, et no, sa pead ikkagi väga selgelt rakendama palju jõudu selleks, et see asja üldse nagu ära teha seal. Ja no sellepärast selline, et nagu ultrateatoni võistluste raames rattasõidus, kus sellist tingimus ei ole, et kui keegi korraldaks Fuerteventural seal mingisuguse sellise katsumuse või võistlusena, siis ega väga palju osaleid tuleski, sest et see füüsiliselt ei oleks, noh, seda ei saa kulgeda läbi seda seal, sa pead tööd tegema selleks.
Ja okei, okay, ujumises sa treenid ja võistled basseinis, aga just see rattasõit ja jooks. Ma tean, et oma lõviosa sellest treeningust sa teed lindi peal ja ratast pukis. See ei ole ju võrreldav tuulega sõitmisega, seal ei ole tõusumeetreid või puki peal sa joostes või puki, noh, nii, lindi peal joostes sa paned siis nagu tõusumeetreid, nagu sa ütlesid, eks? Ainult siis, kui ma treenin näiteks mingiks mägi ultrajooksuks, aga üldjuhul ei pane ja minu jaoks on see sees treenimine hästi oluline sellepärast, et ma ei ole kuskilt täheldanud, et ma selle tõttu väljas kuidagi nagu kehvam oleks. Ja teiseks ma saan kogu aeg treenida neis riietustes ja oludes, kus ma enamasti võistlen. Miks mul on kuuma taluvus hea ja kõik see, et see ongi, et kui sa teed seda ka suvel palavas kuskil siseruumis, siis keha õpib selle kuumaga toime tulema. Et mul tõesti, ma naudin 30 graadiselt ilmaselt, sest et nii jooksul kui rattal, sest mul lihtsalt meeldib see. Ja rattal on see asja, et mis Eesti oludes, ma kõitaks ette, kus kohas sa nagu tõsist treeni teed nagu rattaga ja pimedas ja veel kui nüüd mingi lumi ka maas on. Et ratta nagu puki suur võlu on selles, et sa saad ilma tirri lasmata teha nagu tugevat tööd, sa saad nagu teha selles mõttes ka fokuseeritult, et sa saad treenidagi teatud raskust. Proovi väljas leida selline tingimus, kus sul näiteks, kui sul on vaja 20 minutit tugevalt nagu agu anda, et kui tuleb mingi nii-öelda soosse tuule lõik või alla mäge, siis sa ei suuda seda, sa ei suuda kuskilt seda nagu neid vaite välja vähendata nagu. Ja selle tõttu väga ja sisetingimustes küll ei ole tuult, aga sisetingimus on see koha peal, nii et selles mõttes see üks niisugune vain raskus asendub teisega. Kui sa koormust testi teed sa sellest asja üldse või tee? Ma viimase tegin vist kunagi äkki eelmisel aastal, et ma ei ole näinud enam vajadus, kuna mu nagu kell mõõdab neid soone nii kui nii ja või neid VO2 makses. Mis vatid on siis ratas, kui sa ikkagi nagu vajutaks? Sinne ka keegi nagu tõenäoliselt niimoodi aru ei saaks, aga ratta, võibolla niisugused rattainimesed, nemad, ratta puhul niisugune test, mida tehakse, et on FTP test. Et seal, kui ma seda tegin viimane kord, siis mul oli 304 vatti ja see annas seda, et seda väidetavalt siis seda vatti ma suudaksin hoida tundi aega. 304 vatti? Jah. Tundi aega järjest? Jah. Tuli poiss. Aga selles mõttes see on niisugune number, mis tõenäoliselt inimesel, kes vaatmeetega sõida, ei ütle mitte midagi. Ratta pealt sa ütlesid, sees treenid, jooks on sees, õue minna väga ei taha, saad oma pikad treeningud tehtud. Põhimõtteliselt sa siis nagu ikkagi kodust välja lähed ainult basseini ujuma. Jaa, aga ma teen kõik oma jooksutrennid ka. Tegelikult ju jõusaalis ma lähen. Kodus sul jooksu vinti ei ole. Ratas on su kodus puki peal, seda ma näen. Jah, see on puki peal olemas. Ja panedki kodus? Jah. Talvel, aga olgem ausel, ma olen tegelikult päris palju talvisel perioodil Eestist ära ka laagrites, et siis ma treenin ikka normaal tingimustes. Noh, see aasta ma olin ju kokku 7, ma olin 15 nädalat laagrites. 15 nädalat? Jah. Sa oled 36-aastane. Sa teed ala, mida maailmas liiga palju nagu ikkagi ei tehta, sest et inimesed lihtsalt ei suuda seda teha. Sul on täna peal, särgi peal päris palju toetajaid. Võiks kujutada ette, et sul läheb nagu rahalisemates ka väga hästi. Tegelikult see nii ei ole. Ma tean, et sul ei ole olemas isegi tervise kindlust. Ehk sul ei ole aigasa kaarti. Hakkame sellest peale. Sul ei ole aigasa kaarti. No jah, kuna ma praegu ju tööle käi ja pean hästi väikeste kuludega hakkama saama ja tegelikult ma sinna poole nagu loodan, et ikkagi varsti õnnestub minna, et ma saan ikkagi selle asja natuke veidike suuremaks toetajate osas, et ma saaks endale miinimum palka maksta, et siis mul oleks see kindlustus olemas, aga hetkel on selline olukord teha, et mul seda ei ole. Selles mõttes, et ma sellest väga numbrit ei teeks, sest et alati, kui ma välismaal kuskil olen ja midagi teen, siis seal on mul alati kõik kindlustatud, et kui seal midagi viltu läheb. Ja muus osas see lihtsalt sunnib mind olema enda suhtes veel tähelepanelikum ja lõppkokkuvõttes ega
kui ma mõtlen tagasi perioodile, kui mul oli tervisekindlustus, siis ma ei kasutanud seda. Ma käin ainult... Millal sa viimati üldse nii-öelda hai olid? Et kui ma üldse arsti juures käisin, ma pigem mäletan neid kordi, kui ma lähen kuskil võistluse jaoks mingit arstitõendit saama, et ma võin seal osaleda. Aga ma tõesti ei mäleta, kuna ma viimati... Ei palaviku, püha nohu? Ei, mul neid ikka on, aga need on ju kõik paari päevaga ületatavad, et ma selleks ei pea üldse arsti nagu sinna kaasama. Ehk sa pole... Sul pole seda täna vaja? Jah, et siia ma nii ole vaja, et noh, enne kõike ma panustangi oma nagu toitumise ja tegemistega selle peale, et see hoiab mind tervena nagu niiuks tõsist haigustest eemale ja noh. Toitumisest sa oled viimase 5 aastaga teinud kardinaalse muutuse, sa oled põhimõtteliselt taimetoitlane. No selle mõõdusega, et ma söön ikkagi neid loomseid produkte selles osas, et nagu on piim ja muna, aga ma liha ja kala ei söö, et see selles mõttes võib öelda küll, aga... Läks oilu paremaks pärast seda? Ma ütleks niimoodi, et mul on, mu treeningud ja taastumine on palju paremini koordineeritud ja toimivad palju paremini. Et ma olin suur lihasööja 2013 ja ma lihtsalt proovisin seda ja see lihtsalt sobis mulle paremini. Ja tänaseks ma olen nii pikalt sest lihast ja kalast eemal on, et mind tegelikult ei enam isuta üldse nagu. Mis see sööd siis päev? Mis moodi üks... Sa pead ju saama tegelikult ikka väga korraliku portsu kõiksuguseid aineid, mida ka liha ja kalad pakuvad, et mis... Seda on väga, väga keeruline nagu kokkuvõtta, aga ütleb niimoodi, et tegelikult ma arvan, et ma ei eksi, kui ma väidan, et liha sööjal või niiks inimesel on aru saam, et taimetoitlase laud on kuidagi nagu vaenem taalist, aga ma väidan, et see on vastupidi. See on ikka palju, palju nagu võimsam kui sel lihasööjal endal nagu on. Et minu jaoks siis oluline, et mida ma kogu aeg kontrollin vereanalüüsidega, et see kõik tagaks mulle vajalikku ja siia ma nii on see tagand. Ja ma võtan toidu lisandud võimalikult pähe, aga noh, minu tegemist juures vahepeal tuleb ikkagi nüüd võtta ja siis... Noh, ma arvan niimoodi, et siin ei ole mingit niukest, minu söömispõhimõtet väga ole mingit niukest maailma säästmise või päästmise ideed, aga lihtsalt, et see tõesti toimib hästi. Sul on peres väike poeg, keda sa nii-öelda väga südames kannad ja ma tean, kuidas seda ka tegeled ja kõik muud jutud ka, kus vaba aega on. Ega sa teda ei ole ju öelnud, et kuule ära sina vinjerit suhu pane või... Ei, ma selles mõttes me lausa ju teeme temale kogu aeg süüa, kus me panemegi ka liha sisse ja teemegi temale spetsiaalselt toitumis, kus on nagu absoluutselt kõik need aspektid esindatud ja eks ta kui suureks saab, siis teeb oma otsused ise, et ma pigem olen lihtsalt seda usku, et kui see toitum on nii individuaalne ja kui sa võtad mingi äärmuse, selles mõttes äärmuse, et sa ikkagi mingi asjad, et me nüüd välja, siis seda tuleb teha teadlikult ja ikkagi, noh, see võib su enda otsus olema, nii et ma praegu kindlasti ei hakkaks mingi eksperimentima lapsega. Sa oled tänaseks abielus, elukaaslane Virge sai nüüd su abikaasaks ja kuidas sul nagu naine ikkagi kogu selle asja üle elab, mis ta teeb. Ta peab ikkagi samas rütmis hingama kui sina. Teil ei ole muud võimalust. Noh, aga võib-olla ütleme niimoodi siis, et me kohtusimegi täpselt siis, kui mina just jõudsin uurte peatumi juurde. Ja tegelikult ei olegi teissugust nagu elukorraldust minu puhul näinud, et juus on alguses peal sobinud. Et selles mõttes. Ja ega lõppkokkuvõttes ma arvan, et ta võib selles mõttes ikkagi väga rahul olla, et mul praegune elukorralus võimaldab nagu rohkem aega tema ja Rasmus jaoks, kui mul võimaldab siis, kui ma käiks advokaadi büroos tööl. Ei ole uhkeid restorane, ei ole teatreid, ei ole, ma ei tea, kinos käimisi, reise soojale maale, välja arvestud siis see ainuke see, kui sa lähed ise sportima, sa spordid 10 tundi päevasse ja nii edasi. Et sellised asju tegelikult, mis nagu käiksid just kui nii-öelda ideaalse pereelu juurde, siis neid ei ole. Kinos käimine ikka on ja nii üks asjad, aga väljas söömis osas, me käime väljas söömas, aga ma ise väga väljas süües, ma väga palju midagi ei söö väljas, sest mul on väga üksikud asjad, mis või kuskohad, kus mulle meelib nagu
väljas süüa, aga enamasti ma eelistan alati kodus tehtud, ise tehtud süüa. Aga see ei tähenda, et me ei saa nagu ei käi väljas ja reisidega on lihtsalt niimoodi, et me lihtsalt ei ole seda tüüpi inimesed, kes läheks kuskile palmi alla ja viskaks rannas pikalt. No ei ole, et kui mul näiteks hooaeg läbi saab ja sisust on see ettevalmistus ka nagu uueks hooaegaks jaoks, siis meie puhkused on alati aktiivsed, et siis me kas või lähme kuskile matkame lapsega koos, paneme ta selga ja käime mingis uues kohas erinevaid matkaruudu läbi. Et me niisugused rannainimesed ei ole ja ei hakka kunagi. Kuule, aga kõikide inimeste jaoks on, kes käivad tööl, sinu jaoks on igapäevane tundide viisi trenni tegemine töö. Ikka vahel inimene ütleb, ma ei viitsi tööle minna. Millal sa ütlesid, et ma ei viitsi trenni teha? Ma jätan trenni vahel, ma ei viitsi lihtsalt. Mul ei ole ausalt öeldes niisugust asja olnud ja see oleks tegelikult, kui selline ette tekiks, siis see oleks minu jaoks kindlasti mõttekoht, et miks ma seda teen. Mul ei ole sellist asja, et ma tõesti tahan minna ja teha seda, sest et see tekitab hea tunde ja see näitab lihtsalt seda või kinnitab eelkord seda, et ma teen lihtsalt seda asja, mis mul tõsiselt väga meeldib. Ma arvan, et inimene, kelle töö ongi tema hobi, et see on üks väga õnnelik inimene ja... No sinu tänane töö ikkagi sisse ei too, et... No jah, aga selles mõttes... Noh, sellest tulebki palju vaeva näha, aga nüüd tegelikult mu eesmärk ei olegi mingi... Noh, ka saada sellist nagu... Noh, spordiga sellist nagu sissetulekut, et ma kuidagi oleks nüüd... kindlustakse oma tuleviku. Minu tuleviku kindlustus on ainult minu hea tervis, mille nimel ma mingid järeleandmise ei tee. Ja ma tõsi meeli usun, nähes neid teisi inimesi kõrge seas, kes võistlevad ja selle spordialaga tegelevad, et see tagab selle ja selle nimel ma vaeva näen, et mul ei ole vaja mingi purumägest kokku ajada ja asju kokku osta. Mul on asjadest vaja ainult nii palju, et ma saaks oma hobi arrastada ja muususes mul midagi vaja ei ole. Ja need asjad ka, mis mul on, et kõige kallimad, mis mul varustasest on, need rattad, need ma ka ju põhimõtteliselt hooaja lõpus annan tagasi ja see antaks mulle uued ja need ei ole minu omad ja ma ei tahagi, et nad minu omad oleks. Oled sa vahel ikkagi mõelnud, et näiteks kui sinusugune vend oleks Ameerika Ühendriikides, siis seal see, kuidas ma ütlen siis, inimmassi juures olla selline vend, siis ma arvan, et siin turundatakse nii kõvasti ära, et sa ikkagi näiteks seal, ma arvan, et sa oleks miljonär. Jaa, võib-olla tõesti, aga samas ma tegelikult see... Noh, ma olen praegu rahul selle olukorra ka, sest tegelikult ega mul see Eesti väiksus on mul nagu korduvalt nagu kasuks tulnud, et näiteks proovigu mõni sakslane seda asja, mis ma teen praegu niimoodi tulla ja leidan toetud taha, on väga keeruline ja siis nagu... Nagu üks võistlegi sealt teatlani karussellist ütles, et tema linnast on 7 inimest, kes teeb ultra teatlani, et proovi see siis nagu maha müüa kuskile. No aga keegi ei tee ikkagi päris sellist taset nagu... Aga nad kõik tahaksid, aga nad lihtsalt... Noh, enamasti nad ju kogu aeg uurivad, kui me ka kohtume, et jah, et kuidas sul niimoodi toetajad on ja kuidas ja niimoodi, et mis sa teed, et sa neid leiad ja... Ja aga siis, ega nad tahaks samamoodi, aga nemad tulevad sinna rohkem niimoodi, et nende meeskond on puhtalt vabatahtlikusena kokku pandud ja siis nad proovivad seda töökõrvalt leida. Aga samas neil hullult ju meeldib see asja, nad tahaks seda rohkem teha, aga nii see on nagu. No sinu puhul see tiim, kes sulle kaasa tuleb nüüd 40 kordselt tegema, ehk siis igaks juhuks ütleme ära, et üsna pea. Rait Ratase palustab siis uut väljakutset, mis on siis iga päev täis pikke ja 40 päeva järjest. See tiimi liikmete arv, keegi ei ole ju algusest lõpuni 40 päeva peale sinu kohal ei ole, saad ainukesele. See tiimi liikmete arv on kui suur, kes läbi käib? Praeguseks on ta jõudnud mul sinna 20 juurde, aga mul on veel mõned üksikud niisugused kohad tiimis, mis ma pean ära katma, et väga pingeliseks ei läheks. Ma ise plaanisin ka alguses, et 22-24 saab olema see arv. Kes mind peab siis 40 päeva jooksul abistama seal. Aga see tegelikult see, siin on nagu väga selgelt vaja teha, et miks ma nii suurt tiimi vajan. Üks asi on, et nad mul nagu sportimise käigus on ja annaksid süüa juua ja oleksid teatud kohas ja abistaks. Aga väga palju
inimressurssi läheb kogu selle asja nagu meediakajastamisele ja kaasarvamaks tegemisele, et ikka me proovime selle tuua nagu nii vahetult kätte ja huvitavalt kui võimalik nagu, et kogu selle asja eelarve täna on sul 35 000 eurot. Need 23 inimest või 20 inimest sa pead sinna koha peale transportima. See kõik on sinu õlgade peal, sa teed seda kõike ise. Ehk ja. Sa ostad neile lennukipileteid, tänaseks sa oled ostnud lennukipileteid, ma vist üle 70 või? Aga nüüd on juba hea rohkem, et tänaseks vist. Mul on veel niimoodi, et vist nüüd lähipäevil on veel lisandumas paar inimest tiimi. No, nemad võtavad ka nendeks ajavilis, kuna mul lihtsalt vahendid hetkel ei olnud, siis me leppisime nendega kokku niimoodi, et ma hüvitan neile hiljem need piletid. Kui ma saan eelarve kokku, aga põhimõtteliselt jah, sealt lisandub jälle 10 lennupiletit juurde ja nii see käib. Ja kõik sa need otsid ise teed, värgid särgid, sa viiad selleks veel vaba aega. See on mu selle aasta tegemist nagu väga suur osalt, et ma mõtlen, et kui ma seda asja näiteks järgmine aasta teeks, mul oleks ikka palju rohkem vaba aega. Nii siis selle 40 kordse juures, kui me räägime natukene, 20 tükki sa tegid läbi, sul oli kogu aeg eesmärk olla 11 tunniga vähemalt põhimõtteliselt. Ei, siis mul oli alla 12. Jah, alla 12 tunni olla finissus. Nüüd see 40 korda. Eesmärk peab sama olema. Sa tahad natukene poisiga pärast mängida, sa tahad natukene taastuda. Eks sa pead kõik need 40 päeva tulema alla 12 tunni finissusse. Jah, ma seekord isegi tahaks nõksakene kiiremini seda teha. Lihtsalt seda, et kuna 40 päeva on ikkagi topelt aeg, siis natukene muid neid sotsiaalsed tegevusi sinna juurde, aga ma suurusjärgus ikkagi arvan, et see ekstra sinna keskmine aeg võiks tulla 40 päeva keskmine. Ma enda nägemas järgi kuskil 11.40, 11.45 juurde, et eelmine aastal 11.56. Ehk kõik need samad asjad, isegi see väikene 10 minutit päevas on ikkagi juba väikene edu. Ja veerand tundi päevas rohkem vaba aega, see on luksus. See on luksus, jah, sellise asja juures. Miks sa võtsid 40 ette? Et siin paljud küsivad, et mille jaoks seda kõike vaja on? Miks sa teed seda? Miks sa teed 40? Miks sa ei teinud kohe 100? Aga sest, et see on see sama asi, et füüsiliselt võibolla see oleks tehtav, aga sa pead selle asja enda peas nagu maha müüma endale, sest ainult siis on see võimalik, et sa usud, et see on tehtav. Nüüd kui ma 20 tegin ära ja kui ma võtaks 100, siis on selge, et see hüpe liiga suur ja kui mul läheb seal ütleme võibolla mingil ajal raskeks, siis ma, läheb kindlasti, aga ma võtan mingil ajal pärast 20-tud läheks raskeks, siis mul oleks väga raske ennast nagu, ütleme niimoodi, see oleks nii suur hüpe, et ma ei müüks seda endale peas maha seda ideed ja siis ma usuks sellesse ja kui ma ei usu, siis ei ole see võimalik. Ehk siis ma pean otsima kogu aeg seda tasakaalu sellest, et kuidas, kus kohas on see normaalne hüpe ja mulle tundus, et 20 on okei. Ja lisaks võtame selle finantsilise poole, et kui me oleks saanud 100 tuua, kui mul on praegu nagu eelarve mõttes vaja 35 000 eurot kokku saada, siis 100 000 puhul me rääkisime võibolla mingi 70 000. See oleks liiga suur hüpe ka selles mõttes, et ma oleks lõpuks selleks liiga stressi rohkeks läinud. Kui 40 saaks tehtud on, et kus järgmine võiks olla, et kas siis 100 või ikkagi seal tuleb vaadata, see on see, mida ma saan öelda pärast 40 korda, mis mu sisetunne ütleb, mis on niukene. Ta peab olema selle hetkel niukene, et kui ma otsustan seda, et kas see on ikka tehtav ja siis ma hakkan selleks valmistuma, aga samas, kui ma võtaks selle hüppe niimoodi kohe mingi 40 või 60 tükki rohkem, siis ma arvan, et sellised see toimiks. Sa oled tegelikult öelnud, et ja mind ka hästi huvitab, et sa oled öelnud, et tegelikult sa tahaks, et kuidagi keegi uuriks aju, sinu aju, et mida su aju nagu genereerib, et mida sa tahad, et sa oled välja võetakse aju? Ei, ma lihtsalt olen kuulnud ja isegi natuke mingit uudisnuppe lugen selle kohta, kus on tehtud mingid uuringud, kuidas mingi ülipikkade pingutuste ajal nagu inimese aju tegevust uuritud ja et kuidas see nagu täiesti muutub. Ja nii-öelda enne ja siis pärast seda ettevõtmist need on nagu ajuaktiivsus ja kõik see on hoopis teissugune ja kuidas see taastub ja kas üldse nagu taastub selle tasende või selles mõttes, et lihtsalt võib öelda, et see asi lihtsalt muudab sind inimesena ja minu küsimus on, et kas selle saaks nagu teaduslikku nagu nurka anda.
Äkki sa oled mingi ilge sõltlane tegelikult? Jah, selles mõttes ka. Ja. Aga ma võtan selle peale lihtsalt, et nagu sa ise ütlesidki, et noh, sport muudab sind rahulikumaks, siis ma ise märkan ka, et kui ma võrdlen seda esimest paari ultrateatlingi, kui ma tegin, kui midagi ei läinud nagu plaanipäraselt, mis on täiesti ultrateatlingi, täiesti nagu normaalne, et ei lähe plaanipäraselt, siis ma ikka ärritasin hästi kiiresti ja ei osan neid asju niimoodi hästi, noh, normaalselt lahendada, siis täna ma olen ikka hoopis teine inimene, et mind nagu, ma olen naisega kodus, tüli, millal viimati oli? Ma selles mõttes me niukest asja ma isegi ei tea, et me kordagi ole üksteise peal kardinud, aga eks mingi näeklemisi ikka tuleb vahepeal ette, aga ma tõesti reaalselt ei mäleta, kus me oleme nagu, me olegi niimoodi olnud tülis, et me saaks nüüd nimetada võib-olla keskpärase, ma ei tea, pereinimesed nagu tüliks. Alkoholi teie kodus ei ole. Ei ole, jah. Sa pole kunagi isegi maitsen, ütleme, oled. Ei, muidugi ole. Ma olen palju alkoholi olnud kooli ajal, ikka väga palju. Ja ülikooli ajal ja pärast seda, aga kui ma nagu spordi juurde nagu tõsisimalt nagu astusin, ehk siis nagu muutsin selle nagu oma prioriteediks päevas, siis ma kaotasin selle oma menüüst ära. Ja alguses vist mäletan, et Virge vist tarvis natukene mingeid veine vahepeal, aga no Virge on ka praegu täiesti niimoodi seda, et ta ei taha ja ta ei vaja. Millal sa lõpetad? Sa ei saagi lõpetada, ole ausalt. Sina lõpetada sportimist ei saa, sest et sul lihtsalt keha ei pea vastu. Yeah. Sa ei lõpetagi kunagi. No jah, sest et see on minu elustiil ja see on juba nagu mul nii veres, et kui ma ei saaks sportida, siis mul oleks nii kui nii kogu aeg kehv olla. Muidugi see ei tähenda seda, et ma peaks iga päev 6 tundi trenni tegema, aga ma lihtsalt räägin, et tõenäoliselt nädalas niimoodi 5-7 tundi liigutamist peakski ole mul nagu kogu aeg. Lihtsalt, et see nii-öelda võimsaks töötatud südamelihas ei muutuks rasvaks ja hakkaks nagu muud moodi tervisevaevusi. Kas sa kardad ka natuke sellepärast, et kui sul on öösel puhkehetkel puls 30-31, mis sa oled välja näinud? 31 oli vist, jah. Ehk tekitas natuke juba hirmu vahe, et kuule, kuskil on nagu ikkagi juba nüüd see piir, et jaa, ei, enam ei saa. Selles mõttes, et see on ka niukene väga niukene levind nagu vale aru saam, et mida madalam puls, seda parem on. Mina tegelikult seda üldse taga ei aja ja ma oleks palju õnnelikum, kui see oleks pigem seal 40 all, kui ta kukuks järjest allapoole. No mingi hetkel on see juba elu ohtlik. Jaa, ei, mingil hetkel ta hakkab ikkagi neid rütmiäireid mingil ajal genereerima ja et ega see ei ole üldse nagu, see ei tähenda, et sa veidi kõrgema pulsi juures võid olla sama ajas vormis, et pigem nagu jah, et ma ei saa seda kuidagi otseselt nagu mõjutada, aga no praegu ta õnneks on niimoodi, et ta ei ole mind segand, aga mingil hetkel on aastat tagasi on olnud künniukesed, kus tunned, et süda lööb vahe lööke. Mis su kõige suurem unistus on? Kõige suurem unistus? Mida sa mõtled, et mis võiks juhtuda su elus? Tead, mul ei ole nagu niukest. Mu kõige, noh, ikka, kui rääkid lähtuda niukest kaugemast ja nagu ebamäärasemast asjast, siis on ikka see, et hea tervis nagu. Et see on mul nagu A ja O, et ma tahan olla nagu kõrges eas hea tervis juures. Ma ei taha nagu kuskil... Ma tahan olla nii-öelda nii kaua, kuni ma elan, ma tahan olla võimalikult iseseisvida sellele. Ja seda ma pean kogu aeg oma tegemistes nagu silmas. Aga kõik muud sportlikud eesmärgid, need muutuvad vastavalt võimalustele. Et mul on palju mõtteid ja asju, mis ma nagu tahaks teha. Ja paljud jäävad neist realiseerimata ja uued uksed avanevad, kui sul mingi uus asi saab tehtud. Ja et ma olen ise näinud, kuidas nagu... Ma korduvalt näinud seda, et kuidas... Ei ole mõtet nagu niuksi väga pikki eesmärk välja öelda, sest et see on täiesti normaalne, et unistused muutuvad, kui sul võimalused muutuvad ja sa avastad. Mida rohkem sa uusi asju enda jaoks avastad, seepärast ma teengi iga aastaga mingit uusi väljakutseid, sa avastad veel rohkem neid ja sa... Nii, et ei maksaks nagu... Ma ei ole niukene, et mul on näiteks... 100 Ironmani 100 päevaga ja siis selle nimel elangi, et kui see saaks täis, mis siis nagu järgmiseks. Et ma pigem, ega ma isegi ütle, et ma
võib-olla mul avanevad sellised võimalused, et ma võib-olla 40 järgi mu viimaseks nagu selles mõttes katseks selles kaugemal ei lähe, aga ma täna midagi ei julge lubada. Igal juhul, hästi tore ja see tund läks küll väga kiiresti sinuga rääkides ja mul on tõesti hea meel, et Eestis on selline mees olemas nagu Rait Ratasepp ja ma tõesti loodan, et keegi kunagi hakkab su aju kaulima, et kuidas see üldse võimalik on, et sellised asjad tehakse ära, nagu sa teed, et su 40 nüüd seal kõik õnnestuks ja pärast me näeme siin uuesti tagasi sama rõõmsana. Ma ei ole siin kunagi näinud mitte naervana, et see on ikkagi ka märk, et sporti tasub teha. Ja pärast seda, kui sa 40 oled ära teinud, äkki me siis kuuleme ka sellest, mis sa järgmine aasta teed. Ja siis kindlasti juba, eks ma otsustan selle aasta lõpuks ära need plaanid. Igal juhul aitäh sulle ja meie hakkame sulle siis kaasa elama, kui sa oma 40 alustad. Ja, suur tänu. Nägemist.